Bruco, Bruda je s njega zvao, sto njega nema. Joj, nemoj mi ga svijuti ni spominjat ba. Ja ga zovem ba da zapalimo joint na kotka i policijski sat. Jao, ACAB 1312, kerovi, av. Ko? Nisam tebi ba ništa rekao, mirna cura ba. I sad ću otiš da ga izvuče kroz kućaoncu, djede. Hoću gospodare, majte sa mnom. Ti cura pripazna Belu, Reksa, Garu, Reksa, Aruna, Reksa, Jarku. U rubnoj ulici jedne od gradskih opština ništa se značajno nije dešavalo. Osim što su Bruda, Braca i Brada otišli po Brucu i ostavili mene i ostale kerove da sami ketimo na koti. A kad kerovi laju, karavani prolaze i crni oblaci se nadviše nad Švrakinom. Šta ti je, djeta mi, ne može meni niko ništa, oca mi mog, najspremniji sam u mahali. Ma smije liko u borbu gospodara mi, Allaha mi, po 100.000 eura. Ma poživo tako treba. Ma ne znam, Raja, jel kontate vi šta se dešava? Av. Kako su uveli policijski sat i kako ljudi ne smiju izaći, mi smo dobili konačno priliku da se oslobodimo ropstva od ljudskog poretka i uzmemo ulice u svoje šape. Av. Uzmimo svoje parkove, svoje kontejnere, umjesto njihove demokratije uvedimo diktaturu pitova. Av. Alfira se bela kako su bez keksica, svako jutro vaf. Idemo sad zauzeti sve ključne pozicije u mahali, uvodimo kerovski sat. Ma ne smije sad niko izaći ni u prodavnicu, ni apoteku, gospodara mi. Ma ima pa da uvedem da niko niđe ne može. A koga vidimo na ulici, ima da ga rastrgamo. Ma može, al meni... I tako su se kerovi odlučili da se pobune. Stupio je na snagu 24-satni kerovski sat, zbog kojeg niko nije smio izaći na ulicu ni po danu ni po noći. Bruda, a gdje su ti to kerovi? Ko? Šta? Cura, pa gdje su kerovi, cura? Šta je, Bruda? Ko se mača lača, sam u nju upada. Ma boli me, kurac ba. Alo, šta romba? Ne znam gdje će ker, boli me, kurac, jebem i tebe i kera što ga ne čuvaš ba. Joj, cura, jebem li ti mrtve, zašto te treniram ba. Kakav reks ba, ma boli me, kurac što niko ne smije izaći, kako ja smijem izaći. Joj, cura, u šta sme uvalila, raznjećite. Ja! Ne znam, Jarane, gdje je tvoj kućni ljubimac, kume, evo moj ovdje. Kako moš tako, Jarane, pa si obaveza drugba. Oma nemoj me peglat, glupačo, pa što ne čuvaš svog kera, ba. Što ti ga onaj debil nije izveo. To što sam ga ja izveo, to je moja dobra volja bila. Dresiraj glupačo kera, pa neće bježat. Jebem li vam familiju nezahvalu. Joj, sad da mogu, sad ga razbio. Ali ne znaju mi oni debili s Helem Nejsa to nacrtat, ba. Sad se moram javljat na telefone. Vidi, opet zvoni oca. Kako ću ga isključiti? To, ljubite, brat. Šta je, Bruda? Pas koji laje, dvije sreće grabi. Šta je bilo, Bruda? Što si mi se to nasekiro? Ajde reci svom bradaroniju iznervirao, ko mi te to? A možda da nema scetre sveninga, to će mu sad pomoć sigurno. Pogledaj da nema možda u zadnjem si džepu imao. Šta stojite tu, vama smiješa, jel? Haj sad sa mnom da ih tražimo, da vas ne bi asfaltiravao svijuba. A dobro znaju kad te Bruda traži, sam se nađeš, gospodinam. Cura, ti smo iznervirala, jebim li ti Joj. Haj sad ti traži gdje znaš, umiješ, ješ čula? Ti koji sad da bi ja sam pred storobar prema svima opet ne valjam fujala. Meni trebalo pa, šta sam za ovu malu sve dao, život svoj cijeli. Gdje je Bruca, Bruda, braca? Jesmo li to i njega izgubili? Jel njega to sad tražimo? Ma ne skiraj se, brada, bačko, Bruca ti je na sigurom. Sam ti gledaj, imam mi dželnih kerovan, a?
kakav si ti, Bruda, kompleksaš. Ti si oličenje tog pojma, kontaš. Alo, filozofe, tišina pa u tom gepeku, navikavaj se na svoju novu poziciju. Kup će ti brat dekicu, jastučić, baš ću ti situaciju napravit, nadat nije dosadno izolaciji, me. A ne budeš se popravio posle gepekovanja, ti ide igmanovanje, dede. Nemoj se ljud, Bruca, al fakat je presmiješno. No nekih kerova